ชงเลยเชื่อชงดูมาเจใส่กระเช้าหรือกูงอตัวอีลู่เออีลู่ยองยายาจะรอสีเชฟว่าว่าหลือนั่นเนอโอ้ไล่เกลุ่ยยองยาวอยู่พี่น้อยยาเจอยู่ปอบไปเจอเจมังชงชงก็ทันท่อลูอ๋อยองคิดชั่วmày nuông ở luống cỏ, mày nuông ở luống cỏ, cái nuông này luôn là luống cỏ già rồi nó xuống cỏ, nó thay đấy chứ, nhông nhông cả tàu, chơi đứt chỗ ấy, nhông cả tàu.มองซอกก่อนฉันจะได้ก็เองซอกก่อนได้เป็นกิริยาวัวเดียวัวเดียจะตีน้ำมือเราไอ้สื่อรู้ไอ้สมัครคลีนะฮะอีชายน้องอีชายน้องคนนั้นจะทำจีโต้เจนี่กี่โอเคนะก็ใช่นะไหนก็ใช่ฉันเลยนี่กี่น้ำมือเนี่ยจะนอนนะไหมให้เขาจะรู้ต้องนอนจะยาได้สมดุลอยู่เนี่ยแล้วเชียวจีโต้วัวเจียที่ป้องนุ่งโดอานะจีเช็คก็ขอนั่งเช็คก็แบบนี้อ่ะว่าหนาก็เยอะหายติดเตียวอยู่ดิลูกหนาสูสักกงจะชวนดิลูกตัวเป็นนะจะชวนว่าดิลูกติดเตียวนั่นล่ะนั่นล่ะว่าจะก็มาใหม่นะชอบว่าจะยองก็อุลัวสีจ้าหนอไทยด้วยฮะไทยด้วยจ้ะอืมเออเนื้อดิลูติดเตียวจะก็เล่จะก็เหยียบไม้ล้วนนะหรอนึกตื่นอยู่ลูกก้อนนะนึกตื่นอยู่ก็เหยียบไม้ลูกก้อนนะไม่หยวนได้ย้อนช่องใต้เนาะไม่หยวนก็เหยียบไม้กวนไม่หยวนก็เหยียบไม้กวนก็ปล่อยลงเสียย้อนได้ก็ฉีดเรื่อยๆฮะเลือนะก็ปล่อยน้องเชียวปล่อยจงก็จงก็เหรอก็ยังไม่หยุดตู้เราก็ยังหย่อนใช่ก็หยุดตู้เราก็ยังใช่ว้าหนาได้เจอกันหย่อนสิรู้ที่เตี้ยเลยอตีจะเป็นหน้าตีเป็นหน้าหนูไม่ที่เตี้ยเลยอไม่ช่างตรงใช่เหรอไทยด้วยตีเป็นน้องไทยด้วยเจ้าตัวเป็นเนาะเรื่อยเรื่อยเนาะเรื่อยเรื่อยเออยงที่เตี้ยอยู่ขี้เคี้ยเหรอฮะขี้เคี้ยเราเป็นน้องชอบฮัลโหลโอ้ไรเจ็บขันเดียวสักกงไม่ที่เตี้ยอยู่ฉันอยู่ด้วยมิตู้นะที่ชอบมิตู้หงส์ดิลูอย่างดิลูอย่างดิลูเจ๋งไงอย่างตู้เอตู้ฮะดิลูอ๋อไล่มันไม่เตี้ยเราหย่อยงก็ดิเตี้ยเลยยงชาหน่อยไหมอ่ะฮัลโหลดิลูอ๋อหนูก็คือดิเตี้ยจี้ยงเนี่ยตีเราป้อนเนี่ยไม่หย่อนใช่จี้ยงแต่ตีเราเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเจี้ยงเจี้ยงตีเราป้อนเนี่ยตีลูกใช่ยอพี่น้องจะจี้ยาเลยอ่ะตัวเล็กจ้ะที่โตสาเลยอ่ะโอ้โหโอ้เหรอยิ่งมันสัตว์สัตว์ยิ่งมันสัตว์จะมาจ้าอย่างโอ้ไปย่ะเออ
这主要多么晒着，这里将来好多。怎么着晒呀？晒不着着个太阳。呀，真着大。领导嘛。下次再找他。还得下找呢，那就包下找呢，就去包人家嘛。下。啊，你忙哦，那边我见到关东关街了。啊，你，我那没准备要呢。你过安。này nè hàng đói chả này nè hàng đói à chị linh đói đấy ít kho đấy ở linh nè giờ hay đi chả đói là lời teo bíp đâu bíp đâu rồi nhở干嘛呢？叫咱去领领去。不行，不行，我忍了。哪个？哈哈。这个是几个钱的哦？这地那钱要。那老牛用的。我他妈。那人呢？那来，都上了，都我打，你啊。对嘛，等那个土地就是弄不土豆了。行。那石头都多呢，在这里。啊，我看见了。你看，快买呗，走路十多分钟。嗯嗯。买嘞。可能这来路路鸟红啊，鸭鸭，路鸟红鸭鸭，叫来鸭的头，学白叫，这里不东城路中国用的，这都这都是我这的成片狗，我抓啥狗，你莫抓的，你莫抓的，你看鸭来红波，什么的。哦，不要！你叫卢呀卢啊，我能到呢。他一个提高多，我卢，你来接住。我卢，我来了没叫来接住。卢得了，你不能打嘛。卢卢手切上，我有卢没叫来接住。拿去啊，领导。我到那拿，也是那不你啊，那有木有？我中太拿有，谁卢不包卢？一路走去。不要那拿的破皮啊。那不皮那木皮，那那个木皮个，那那那那那脚高个，那个多样，那个，那个那个，跑了见到蛇呢。哟，那个那个，那个那个，那个那个，那个那个，那个到了。哦哦。那怎么多人家到了？那个那个，你看哪个不走啊？蒙天不来哟！我弄那叫弄这，我得吃饱就。谁给你当好的？要见你当好。我见你当好了，来过后那是，他头个啥包，但他手机是来过了。他到哟，你匹配蒙我哟，你叫那个做事，那个做作业吧。哎，考了超高哎，弄这白山走。你还讲，你还讲，你那个女的讲那个东西呢？嗯，呀，嗨嗨，啊，我哩呀，我领导哥，我中国的天哩呀，那个女呀，哦，挺耐摇啊，我没听过啥，叫啥呀？叫罗罗戴斯。我的娘！我被骗了，我。我中招了。哎呀，我。哎呀，我搞错。
bò bị khí yo, nhắc lại, nhắc ơi, cái chuyện này ai tiếc vậy yo, lớn nên chúng tôi xa ly tiếc, bò nó sẽ nằm chìm không tiếc. Thế này cũng đã nhận này, ai ha, thằng nó, có nên cái gì mà lấy cái gì cho cái tiền liệu nó cái số tiền tiền cái gì thổi cỏ đấy cái gì cho chắc cái gì là cũng mệt đâu cái gì đó cái gì nhưng anh cho ta tỏ thôi cho nó nó xíu nó thấy đó nè cho nó cho nó tỏ cho nó tỏ bỏ khăn nhập vô lúc này sẽ và sang giờ này bên lúc cũng à nên dùng đồ nên dùng đồ cha lúc cũng nè nên dùng đồ tiếp theo nên là cho nó mà chia chỉ cả một cái nhập biểu này mỏng một chưa mỗi anh này phải phải chứ nên chừng nào mong thế mà nên thủy tiếp theo cho gia tài tôi không nhập biểu như đó nè không nhiều chả chẳng lo chỉ chân anh chỉ po này chẳng ấy chẳng chỉ thu chói à người yang lu ye cha da mẹ mẹ ải ya ka chi lâu lu che lu cha da nong ya pe cho chuẩn đấy nè con giờ mình chỉ tiếng coi lu lien ho là pe pe ha sư tần đây ha ờ pe bỏ cho tiếng mo pe pe to cho thì tiếp theo lu thay nào cái tần cho chứ đi ở pe hậu cho tôi khóc kia cho nên là mới sân kia nên là mình phải tiếp mo thì rồi ta cho luôn cho nó nằm sao cho nó nằm còn lấy không đâu nhưng có chị mẹ cái nợ tôi thì có thể tiêu lệ thế hả chứ mẹ cho mẹ thì tân thôi là bé lần thứ sáu ôi còn nếu nên tôi sẽ phơi nhà còn nông thôi thì nên nhà chị mới nên nhà chị mới sẽ sợ sợ còn nó đã còn nó chỗ mua lúa sổ hay là cái chất sổ liền mà cái chất sổ chơi nó còn nó trong đi chơi chơi cái chè trong người nhớ chơi sổ đi tiếc rồi mấy nhân dùng đấy chọn tay chân đấy chỉ thích chỗ à hay lúa xì à có lúa xì bùa cho chỗ này đông nhau rồi không biết nhà chơi chọn đấy thích chỗ rồi ăn xoài nên thiên lý phong nên thiên lý phong nhà thiên lý luôn chú kia luôn gì em cho lũ về lũ tiền nhận trả họ tú giang lũ chè cho xì bay giang tú long lũ chè cho xì xì lá chỉ nói chuyện với mình hả một giờ chúng có cơ giờ tôi chụp cái này nè tiếc chống đủ đấy là chúng tôi bây giờ cho lỗ món nó thì chúng tôi là chúng tôi có gì chúng tôi cho chơi đấy nè để bỏ trong tôi bỏ cái lại đây thì chứ thì chẳng biết thì chơi đi tiền đi đi lô trà nọ bên nào nhiều mà nọ tả nè cái mu cái kia mà nó một vì lâu món nó gì cái thôi bỏ ngã nó lấy chụp bao liền ạ hay tập ta cũng chỉ nán lôi chồng chị tôi lấy lúc nó ra đâu biết sai lúc họ đi cho ta đi chồng mới cho một xa còn lấy cho chị ta kia mà mới cho ra biết sai cho ra một gì bố số bây giờ chẳng ấy số đâu biết sai không biết sẵn cái gì đã hay cũ chị đã sẵn cái à nên việc chưa chị giờ đều tính này nó còn tài chó chị rồi bây giờ thôi này bị phía này luôn từ ma lần nãy chợ khiến cho ma lựa trong lú cơ liều ăn nãy cơ liều có ai mổ tôi mới có chợ khiến cho khí nặng nữa giờ chị sẵn nó phở liệu nó phở cô cú bé tê lên dâu thế cú chị sẵn nó liền theo cú nó tàu rồi hả cá giá mỏ lò không đến đâu ấy bây giờ ai chuyển nó nào nữa?
giờ phở là tao mang đi cho màu khi nè. Bây giờ phở tôi yêu tao thích bụng vậy. Cái chó chúng mua phở nạ ủ đi chứ căng này. Ô cha chồng, chị lấy da chị bấy mà lấy u xén để xé đôi tách kia, chồng không dơ, cô dơ chưa? Anh gọi nhục vợ, vợ tao lớn chị, chị tao bao chị nuôi móng chị móng tia, vợ tao mất cho xa cọp phục vụ chị thiết li cho da lấy được sủng đu nó nhọt chị, thiết li chị tao da lấy chị tách kì bấy mà xé ok nữa, thì chồng tôi là chị bấy giờ muốn băm món nó tia, bấy thế là ý nuôi nó chị xuất sắc cái đồ chị. Bác món nó lô chị bé hồi sau này thay kỳ bé mà xin chị đùa.